Tin nino dwe aboro me dwe me apar wiye acel mwaka alip aryo ki pyeraryo wiye angwen man ka ma water tye opposite cinabel gitye ka yenyo lapoya mo ma kiwaco ni nen calo opo pud nyen en lapoya ma kiwaco ni otimo distruction tye madit tutwal-li okaneo ma olwinyo. Pe dong gingeyo kakare police tye ka temo yenyone aneno egoni man police me gudo kakany gitye ka temo yenyone pe gingeyo ka ma tye iye i kin lum enoni tye pii pii tye dago dago African bank lane actually wangeyo ka namba mono obedo tye idyere kenyo opposite cinabel dano opong iye matek mada officers bene gitye ka medde pud ki yenyo ka ma en tye iye. Waneno mot gibimake gire gibinonge bene okanne tye mere idyere ka mo kenyo obedo goga madit mada i gulu citi i otyeno matin-ni meno i kine cawa aparacel kikome apar me bino aparacel en aye gin eni otimme kwede but police guyelle gire. I agikkine, gin omako but yenyone pe obedo yot tutwal tye i dyere ka mo kenyo okaneo.